Мин Ишмулова Минзифа Ибраһим кызы булам. Район мәдәният йортында халык иҗады буенча методист булып эшләйм. Шул ук вакытта 2010 елдан алып кыш җылы халык фольклор ансамбленең җитәкчесе булып торам. Иң беренче мин бәхетлемен. Ошо кыш җылы халык фольклор ансамбленда йөрүем менән язмышымның мине Әсмә Мәүләнбирҙе кызы Усманова менән очраштырыу өчен рәхмәтлемен. Бүгенге көндә һәрбер эшемдә уга рәхмәт әйтмәгән көндәрем бик кирәктер. Уның фатихаһын алып калганым өчен шатланам. Уның күп нәмәләргә өйрәнеп калганым өчен кыланам. Бүгенге көндә минең эшемдә һәрбер әйбере, һәрбер яры, һәрбер такмагы, һәрбер йолаһы миңа кирәклегенә булып тора. Әсмә Мәүләнбирҙе кызының үзе икән сакта сыгарылган китабы Авылым зыялыһы Әсмә Усманова минең өстәл китабыма әйләнгән. Ул минең көндәлек кирәк. Уга күп тапкыр мөрәҗәгатьләр итәм һәм тәкъдим итәм. Ошо авыл фольклор коллективтарына мөнәҗәтчеләргә, нәсихәтчеләргә, кобайыр өйрәнүчеләргә ул безнең иң беренче ярдәмчыбыз булып тора. Әсмә Мәүләнбирҙе кызы иң беренче мине үҙенең иҫкиткес акылы менән, тәрән акылы менән, күп белеүе менән, йолаларҙы бөтөн нескәлектәренә тиклем өйрәнеп белеүе менән хәтеремдә ныҡ-ныҡ ҡалып, оло ихтирамды яулаған шәхес ул. Уны беҙ тулы мәғәнәһендә районыбыҙҙың гына түгел, республикабыҙҙың халыҡ фольклорын ныҡлап өйрәнеүсе, башҡорттарыбыҙҙың 7 ырыуының милли кейемдәрен тергеҙеүсе Сәсәниә, нәсихәттәр һөйләү оҫтаһы тип бер ҙә хаталанмай әйтә алабыҙ. Һәр бер шәхестең үҙе иҫән саҡта ла ул быға лайыҡ ине. Беҙ үҙе иҫән саҡта уның 2 тапҡыр Сәсән һүҙен Нур Сәсә исемле Әсмә Усманова исеменә район сәсәндәр бәйгеһен үткәрҙек. Унан һуң инде ул мәрхүм булғандан һуң үткән йылда ғына бергә Сәсән һүҙе Нур Сәсә исемле бәйгене төбәк ара тип киңәйтеп Һаҡмар Наҙарғол ауылында үткәреп бергә Әсмә Усманова һәм Мөхәммәтйән Алатай Ҡаҙаҡбаевтың исеменә үткәрҙек. Артабан был бәйгене беҙ республика күләмендә үткәрергә, ҙурайтырға тигән изге ниәтебеҙ бар. Әсмә Мәүләнбирҙе кызы Усманова безнең хәтеребеҙҙә мәңгелек һаҡланыр. Уның башланған эштәре бер ваҡытта ла юғалмаҫ. Иншаллах, беҙ дауам итербеҙ. Беҙҙән һуң киләсәк яңы быуындар дауам итер. Сөнки яйлап-яйлап ҡына күсәгилешелек бара. Кәрәк ваҡыттарҙа беҙ иң беренсе булып ойошторолған Ҡыш җылы халыҡ фольклор ансамбленең ветеран апайҙарҙы саҡырабыҙ, бергәләп ҡатнашабыҙ, уларҙан өйрәнәбеҙ. Улар беҙҙең иң беренсе кәңәшселәребеҙ, ярҙамсыларыбыҙ була. Оло ихтирамға лайыҡтар. Хәҙер инде яңы коллектив, 20 кеше туплаған коллектив менән эшләйбеҙ. Яңы таланттар менән тулыландырыла барыла. Ҡабатлап әйтмәйем, күп йөрөргә, күп сағыштар яһарға, күп еңеүҙәргә өлгәшергә насип була. Быларҙың барыһы ла 30 йылдан ашыу, үҙе ойоштороп, уға нигеҙ һалып, халыҡ фольклор ансамбле исемен алып барыу кимәленә еткереп, бөтә республикаға киң таралыу алып биргән, оҙаҡ йылдар буйынса уңышлы етәкләп алып барған хөрмәтле остазыбыҙ, етәксебеҙ Әсмә Мәүләнбирҙе кызы Усманованың хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Ысынлап та үҙе ижад иткән йыры һымаҡ ҡарт торналар маяҡ итеп ҡаурыйҙарын тарата тигән йырҙарындағы һүҙҙәре һымаҡ, мына хәҙер торналар, ҡарт торналар ҡаурыйҙарын таратып, йәштәргә биреп, орта быуындарға биреп, беҙ балаларға биреп, артабанда был изге эшебеҙ дауам итер. Әсмә Усманова тураһындағы яҡты иҫтәлектәр бер ваҡытта ла юғалмаҫ, юйылмаҫ, халыҡтың хәтерендә мәңге онотолмаҫ матур хәл булып йәшәр.